Сәлем, сәлем, достар. Сендерме мен Сипол. Және де біз бүгін сіздермен бірге Free Fire ойнайтын боламыз. Осы видеоны бастамай тұрып, менің каналыма подписаться етіңіздер. Таңыз басыңыздар. Одан комментарий жазыңыздар. Және де біз бастамыз. Мен скинім мындай. Мен каналыма лайктарыңызды басып, комментарий жазыңыздар. Тезірек қосылды. Тезірек қосылды мұны. Осын жәрек бас қойып. Сіздерге PUBG Mobile ұнай ма, әлде Free Fire ұнай ма? Гол. Мен Эфка Тарас забил гол бұл. Висті гол сол бұл не тұрастыр, ойын басалды. Мене үсті жүрестір. Хоппа. Жатып үйердім. Мене есі еме оппонент на красной, значит, он облететі элитного пропуска дейді. Сердце сексен рыц стучит, вместе проводим ночи, и семь гармон гучит, с вашим буду я лучше. Ну, башня в РСК шевел. Ищем бармать, ничего, так он. Чистит, все сахар. Уи, Free Fire. Так, смайлик мен, сізге күліп тұр. Сіздерге рахмет. Және де 311 подписчикті, 300 подписчиктің апарып бастайық, достар. Но не варкин. Перезарядили знак. О, куда? Хедшот. Екінші адамды өлді. Сіздер үшін бұл. Опа. А, не ұстады. Әнана, ғордың іздер ма? Е, мұна мен жезімді кетіріп қалады, неліптен? Кәз көрістеме ол. Так. Әк, йо, оқтар көріп кен алды. Ағай, ақтар өрет.
Ten officially got to get that. Без адам болды. Мен бәрі ұлық бейтіп. Перезайдетедек. Одан кейін аптечка алу керек. Болшын орынды соту керек. Тастай салайық. Одан кейін аптечка алайық. Аптечка өте қажет болады бізге. Так. Өші дедін сияқты. Бізге енді бір көлік керек. Көлік. Қазір. Жәді мен достар мат шығар. Достар мат шығалай. Және сәлем жолдайын. Және шық. Шықты достарым аты. Және де өшерде аттар жазылып тұр. Одан кейін сәлем деп тұр. Ол жерде де ешен жоқ. Бізге бір көлік болса, күшті олар еді. Тұқта аптечка қолданылайық. Орта жақтарын өзірген. 200 хп-нің 186-сын ұстап тұрмын. Нормально. Снайперлер осы жерде отырды. Қарап отырады. Стөп. Бітіп. Рөт. Стөп. Кім бар, кім жоқ. Ол мен. Маған сонда бұлай ғарай жүреуге. Бұлай ғарай бару, өшермен жүреткен. Слайм болмен видео түрдім, көріңізді. Надо жерлері құлса, көлік бар сияқты. Бәрі. Сұң көлісі бен? Әдемі. Әпсеріне. Сұңда көп сима кетті затта. Көрсеттім, не керіпкен?
Опа. Назер, ты дежур. Так, бронежилет, керек. Шлем, даустрек, прицел. Хп назовет. Граната вона. Все, граната. Ураналек. Аптечка, ну. Он рядом голод. Комбо на смерть для быстрого уничтожения противника. Серым богом Сипо. Серия на курсе Корвилер Мужгисе. Канал подписываться, это лайк, тарелка за вас. Комментарий же за мазар сугизе. И конце Free Fire Shadow. Канал подписываться, это лайк тайм.